Etu tu Waksongsu colony laga ase, Outchurch colony. Etu Outchurch laga samne laga ase. Tate bi pani dangor hoi kena pura rasta ke boka ani dise. Mati tu ani dise. Pura balu balu mati. Aji flood hoi kena sob saman beya kurise. Yate toh gari laga rasta thaka ase, circular road koi kena. Etu ke pura pani pura mati ki ki khuri suri sob ani kena rasta pura block kuri dise. Manu ekta hat te bishi beya para jokhom paise koise, aru tinjon tu aru olop dukh paise koi kena. Etia tak tu eneka huni ase. Aru etu ghor te bi pura effect kurise, kitchen khan toh pura damage kuri dise koise. Opor la etu bahar bi girise. Jai kena osor te khichi bole thaka hoile bi moi bi bera bole napare, eneka hoi jaise. Dal sabji nishina hoi jaise. Etu ghor bi yate ghor ekta thakise, etu pani para loi jaise. Manu bi olop solop jokhom paise koise, ekjon toh hat bi bishi beya para dukh paise koise. Aru etia details report toh nai, tinjon nishina moi la etia huna hisab te toh tinjon nishina etu ghor te manu khan toh jokhom paise koi kena etia tak toh eneka huni ase. Aru tai khan etu phale bi nala dangor ase, aru etu phale bi nala dangor ase, pani toh apna khan bi dikhi ase hola, eneka dangor howa para tai khan toh etu rusi, etu rusi thaka toh, etu rusi ke dhuri kena bachise koise. Etu rusi para dhuri kena etu nala toh eneka par hoi kena olaise koise, tai khan toh jene tene. Pani toh etu ase, toh etu flood hua toh eneka dangor hoi jaise, aru etu para bi dangor toh etu etia dikha ghor toh etu osor te ase. Etu duita bi dangor hoi kena tai khan bishi dukh paise koina etia huna hisab te toh eneka huni ase.